Guys, magbabalik no. Maraming banak guys no. Ito na, marami na banak guys. Yun. Bangos. Dami. Yun. Yan na. Tatalunan na guys oh. Tatawan na sila guys oh. Wait, wait. Pero dami. Yun, gaano guys oh. Ganun guys. Banak guys. Yan. No. Roy. Guys. Banak Roy. Dami. Sarak lang dun ah. Dami yung guys dito guys. Sa biro, wag na siya magpanaw doon. Meron dito. Meron din doon. Pero dami. Sila guys doon guys. Kamuti na. Dami na guys, banak. Talaba ba guys? May pang-uwi, pang-ulam. Yan, okay na, kulong na yan. Taas. Toy. Ikaw lang dyan. Ako mo lang. Ako lang bala dyan. Diyan mo lang kami. Malay ko na. Yan. Yan sa mga guys. Ito, kapila. Huwag para guys oh. Salamat guys. Dawat. Dawat. Buta na lang. Diba? Yun guys, yun namin yun guys. Kumain guys ng ano? Dito ko nalagay. Panot kasi. Dalawa naman guys oh. Dami guys oh, guys. Gintali sa ano. Guys, ito guys oh, kadami guys. Dami banak guys. Malalaki guys oh. Tatapakan ko lang ah. Hindi guys oh, pamuti oh. Pamuti sila guys oh. Kita nyo. Dami. Guys, pamuti sila. Kalalaki guys oh. Dami to guys. Sarap. Yung talunan po. Talunan sila guys. Pangampasan ano? Bangos pa yata, maliit. Dami oh. Puno guys. Uy, nagkakalon man din. Dahil banak dito. Uy, tayo na. Kalalaki. Dami oh. Dami ito. Dami guys. Buwan ako guys. Yun, gano'n na, nag-text na siya. Sige, ito. Ang lagayan. Puno ang lagyanan. Uy. Wait lang. Wow. Dami. Eh, Talong pa. may malalaki pala dun. Wala, dito rin maglabas talaga yan. Yan. Aray ko. Lang natin mo. Ay, salaki. Anak. Lalaki pa anak yan dito. Dami.
Guys, to guys, oh, puno guys. Ganda yan guys. Oo, dami ka daan sa palang. Dami nga. Uy, Ang pangaw. puno. Itong malupitan dito guys, maraming huli. To guys, oh, kadami guys. Doon, shoot lang tayo. Yan guys, oh, kadami. Kita mo yan guys? Oo, isang yan. Natutoy pa. Oh, katali na sa pako. Katali pa yan si paan yan. Oh, Oh, kalalaki guys. swerte. Yun, Talunan pa guys. Kita mo yan? Believable. Unbelievable dog. Unbelievable to. Pang 4 to. Yung true. Joke lang. Joke lang. Sawa sila tanggal guys, oh. Tingnan tayo, tingnan mga mga gamit. Isa lang man yan. Isa lang. Punit. Ipunit kasi yun. You guys. Hello guys. Believable guys. Minsan daw kaya. Puno na rin yun guys. Isa na yun. Kanina kumpulan din yung Ganda niya guys, oh. isang banyera to guys. Ayan guys, oh, dami na oh. Dami na oh. Kapantal na ako guys. Sa neck guys, oh. Pantal na ako kadami. Yun po. Natalunan pa doon, oh. Balik lang yun. Kapag natin yan doon, meron naman yan dyan. Sirit ah. Yan na guys, panang na tayo ng banak no. Ano natin huli. Ayun, malaki. Yun po guys. Kala ko bangkas. Yes. Laki guys. Laki Bangkas guys. daw. Laki. Bangos ah. Sirit lang. Hindi pa, may laman na laki sa lalim yun. Meron pa doon. Bangos. Yung bangos. Puno na guys, oh. Dami na no. Baka yan guys. Buhat yan guys. Dahil pendo no. Sawa ka lang magtanggal guys. Wala ka.
nyo. Yan, pakita natin tayo. Oo, kita na guys. Puno na guys. May bangus pa. Bangas pa yan. Ikaw makawala. Tao kayo dyan. Banak pala. Banak pala yun. Oh. Ano gusto ko sa kanya? Malaki. Bunso. Nagmay din ng ano. Yan. Ano siya oh. Uy, saan na yun ah? Yan, pakita mo yung gilip ko sa. So, dami so. So, kadami so. Wala ka so. Ah. Mananakaw ka na. Pa guys. Labray. Oh guys. Nangat niya na guys. Sorry ko, dami talaga pala dito. Talaba. Talaga. Dami talaga. Dami talaba. Talaga pala ba? Ito yung marami. Puno yan guys oh. Punta yan doon. Saan yun? Biroy dun, pasawa na magtanggal yun. Wala pa nang lagyan na yun. Woo! Dami Woo! Yeah! Iyak ka Ay, guys. pa dyan oh. Tawa ka dyan. Riko. Buo yan dyan oh. Dami yan dito. Oh my goodness! Oh, dami yan dito sa gilid. Dana kayo, nagdana na. Kami na may din nyo. Riko. Okay. Yo! Puno na guys Isang oh. banyera ito mamaya. Hindi na nag-alis doon guys oh. Dahil pa yan dyan. Dito lang pala lagi pag nagano. Ba na pang mababaw. Ikaw naman tayo. Sawa na sila. Ako naman guys. Sawa sila. Doon sa banga si Gilbert mo. Dami pa yan. Tawagin natin guys. So, dami na agad daw. Laban na to guys ha. Hindi mo rin siya nangaibad na ano guys. Aray ko. Lain talaba dito kasi. Oh. Yung pa dito. Aray ko. Huwag mo to eh. Rescuean ko yung mga yun. Laban na to guys ha. Hapon na guys. Gabi na pala to. Ayun, huli natin na. Sa yung banak guys. Aray ko. Yun o, katakbo doon po. Kumpulan. Dulo. Sama. Yan nga o. Pababaw pa ba ta? Pababaw pa? Ron. Gumanon to, dami talaba dyan. Oh. Wala dyan to eh. Sabi mo, samsamin mo to eh. Samsamin pa gano'n. Tapos pa gano'n naman oh. Aray ko. Dito naman tayo.
Dami guys, no? Dahan lang kayo, dami talaba. Uy! Puno. Dahan lang ay. Talaba ko. Oh, tangka na. Sa bulsa. Oy. Binulsa lang. Yun, naglabasan ng mga banak. Pero na lang sana, no? Pero yung mayroon pa rin? Dami talaba. Dami talaba sa gilid. Pag dito wala, umisot na yan. Dami na, no? Sap-sap na. Yun o, ulos na o. Okay. Pero kung isam-sam mo. Talabayin dyan eh. Ano dyan? Doy. Talabas ka. Dito ako dyan, Doy. Dahil talaba dyan, tandaan kayo. Talunan. Lumisa kaya doon. Bitbitin mo na lang yun. Yun, shot. 3 point. Gabi na tayo dito guys, gabi na. Masakit man puno na yan guys. Dimango? Hiran? Yan. Di, balutin mo lang ba, tupakan mo lang bat. Hulian. Yan na naman.
Yan, natalunan na ako. Lang. Dami guys, no? Ayan na. Oh, wow. Dami dito, oh, baon. Dawat. Yun. Meron. Yan. Wala. Baka may limango dyan, ano? So guys, bigat to. Uy, limango, dawat. Huwag po.